Club Junta, building better Africa. Jamani, antanyiwa ngana haija antanyiwa part 7 kulukwaji 2027. Wezi antanyiwa. Mr. Ntanywa, here's Mr. Ntanywa on Limpopo FM. Program hija imenetima icha nkanga saona pa Limpopo radio station kuchokera kuja kugana mwaswera bwanji amalawi mwaweruka bwanji konse kumene munali muzinchito mwanu komanso ma business auseni kunena kuti Comrade Ntanywa uja watulukira pa Limpopo FM chikuti amalawi chikufuna commission of inquiry independent body kunena kuti ipange kafukufuku wa imfa ya Chilima komanso anthu ena 9 amene anali mu ndege muja chifukwa angakhale anyamata aku Caribbean Island aimba nyimbo kunena kuti tikufuna commission of inquiry ndengati anthu akunja oimba akunjatu naoso zamba kuapweteka nanga ifeyo aini yake Limpopo ndi Comrade Ntanywa chigawo chakumadzulo kodi mwamva kunena kuti mazibusa ochuluka ananyamuka kupita naoso kuunga zonse pa Limpopo FM. Chikuti commission of inquiry ikufunika ndicholinga tidziwe zona seni tatyamve anyamata amenewa. Commission of inquiry. Already some inspired by Salos and them Chilima's quest for truth. We need a commission of inquiry. Mary Chilima deserves truth, no hesitation. The people got questions, answers be seen. Who's responsible? The system's got leaks. Who left the plane fly with no black box, no transponder, no battery? Who gave that flight the light? Who was behind the maintenance? Who signed off? Why they misled the people? Why is it all so rough? Tell me who misled Shakwira, told him lies that the plane reached in Zuzu while it fell from the skies. Why did it take so long to search and to find? Was it fear or are we all just blind? We need a commission of inquiry, not investigation. Mary Chilima deserves truth, no hesitation. The people got questions, answers be seen. Who's responsible? The system's got leaks. Why was the rescue called off before the time? And the villagers nearby didn't hear the chime. Has anyone asked them what they saw or heard? Or do their voices get lost like whispers in the dirt? Why did it happen? Why the silence in here? Kulakalaka kuti atuluse tundrama akagule soimba amenewa. Chifuka sakutopa ndikugulatu. Ndikuyankhula pano amalawi. Agulaso oimba ina akunja ajina Japreza, ajina Makazi, komanso anyamata aku Zambia kuti abwere azizaimba m'misonkhano mwawo. Panotu si misonkhano ya chipani ndi ma music show a MCP nda Malawi ndifuna ndikuwuzeni unena kuti
achina Japreza, achina Makazi, komanso anyamata aja aku Zambia akubwera azizaimba Malawi ma music show MCP osati misonkhano ya kuti mwina pa nsonkhanopo pazibwera anthu taona atu Gangata wachaya kugwesa atu ku Kasungu ndikuyamikira anthu aku Kasungu ndipo ndikanakhala kuti ndinalowa ndinapita nawo ndikuka lowa gule andikanayeyesa koma nanga siza mwambo tingonena kuti bravo bravo Kasungu, bravo Kasungu. Ma-activisti afeki ochuluka apasidwaso ndalama ndi kucholinga chonena kuti azanyoza amayi Chilima, azanyoza amayi Chilima kuti chifukwa chani anapita kuchikangawa, ndi chifukwa chani akuyankhula za imfa ya amunawo. Kodi inu kwanu sikunambe kwachitika maliro eti? Simmadziwa kuwawa kwa maliro kwa munthu amene mmamkonda akachoka pa khomopo. MCP ndi chifukwa chake munali ndi press briefing yofoira yoyankhula zinthu zimene mwakhala inuyo mukuzipanga koma nkumanama. Mukuyankhula za anthu kuotchedwa nyumba, kodi anakaotcha nyumba ija ndani? Mufuna mpaka tichite kumutchula anakaotcha nyumba somwe wanagwiririranso kugwiririra ndi kumpasa mwana matenda ni inu ndikumtulusaso kuti azikugwirira ni ntchito. Amalawi mavoti ovota kale, mavoti ochongedwa kale ali ku South Africa, mavoti ochonga kale ali ku South Africa, komanso mavoti ochonga kale ali ku America, komanso mavoti ochonga kale ali ku Israeli. Mudziwa Aisraeli ndi Malawi anapanga mgwirizano wawo aboma limene la MCP choyamba athandize kwa kuchosa moyo wa Chilima. Kachiwiri boma la Malawi linapempha kunena kuti athandizire kubera mavoti, ndipo mkulu wa ku Israeli amene akufuna kuathandizira kubera mavotiyo anabwera kale ku Malawiko. Ndi Amalawi tofuna kukuzana kuti kubera kumeneko sikuteka. Mgwirizano umene anagwirizana anthuwa wonena kuti dziko la Malawi lizigula zida za nkhondo ku China, cholinga zipita ku Israeli, chifukwa chonoti aku Israeli sangakagule zida za nkhondo ku China chifukwa China inakaniza. Ndiye chimene tipange ife chilemba makalata titumiza ku China, titumiza ku office ya embassy wa ku China, kazembe wa China. Kuli maiko ambiri mbiri muli makazembe. Tikapereka kalata kumeneko ndikuauza zonoti mutitumizire ku China. Boma la Malawi ili kugula zida za nkhondo koma zidazo sizawo, zidazo ndi za ku Israeli. Ndepa China ndi Israeli munadana. Nde Amalawiwa akuapasa awo. Kuli bwino athese ubale umene ulipo pakati ndi Malawi ndi China. Zoti palamulira mavuto ife sitikufuna. Ndi Amalawi mavoti ochonga. Ena ali ku Israeli, ena ali ku South Africa, ena ali ku America. Koma ifeyo ngati ali Mpopo FM tikhala tikulondola tione kuti anthu amenewa alowera nawo kuti, ndipo akamazanyamuka tizakuuzani. Kaya ku South Africa agwirisa ntchito matraki, tizakuuzani kuti traki yakuti mu Zimbabwemo taing'ambani.
tithandizireni mu Zimbabwemo muing'ambe lonayo muone asanamizire kuika matoilet paper pamwamba kapena kunamizira kuti anyamula chani ayi. Ndetu kufuna tikuzeni Amalawi kunena kuti mavoti ochonga cholinga azabere apezeka ku South Africa, ku Israeli, komanso ku America. Ndipo azitola nkhani athu amene atipasa nkhani imeneyi tikufuna tikusimikizireni kunena kuti akamanyamuka siku limene akonzero tibweranso tikuwuzeni kunena kuti zanyamulidwa zija. Ndipo programu imene aikonza alumikizana ndi apeza majaji ndi amene apite kukanyamula katundu ameneyi. Ndipo majaji agulidwa apasidwa ndalama ndi cholinga chonena kuti ngati anga zakwidwe nawo anthuwa zikafika ku koti kumeneko akatetezedwe ku koti iko, nde ife siku limene tizigwire zinthuzi tizaoche iwo ndamene azapite kuti azapite ku koti kuti mavoti athu, chifukwa mavoti iwo azamasulidwa ndipo azapezeka zonoti ndochonga zonse zili muchimache. Majaji agulidwa mmakoti kuti milandu imene isazanunke, majaji akunyamuka kuti akanyamule zinthu zimenezi. This is Comrade Ntanywa, Parimpopo FM. Amalawi mukumbukira Limpopo FM inabwera ndi nkhani ya Valentino Phiri kuti akukhala kumaenda mwazi sing'anga, kuti mwina mwaka akapukuti akachose masoka, kuti mwina asachosedwe ntchito, kuti mwina azigona usiku, chifukwa onse panopa amene akukhuzidwa ndi zimene zicha usiku sakugona ndi akuyesayesa kupita mwazi sing'anga kuti akachose minyama koma zikukanika. Titangonena nkhani imeneja kunali conference meeting imene anapanga president wa dziko la Malawi Valentino Phiri ndi anthu ena kumadandaula kuti mwanayi akuluakulu atipweteka, pakanakhala njira kunena kuti timpeze tione kuti tipanga bwanji. Kuteroku akuti akutuma anthu akupita ku Namibia azikandisaka, akutuma anthu kupita ku South Africa azikandisaka, cholinga ata asapwetekedwe. Inetu ndingopempha mapemphero a Malawi ntchito ikuti iteke mapemphero. Ine ndiye ndachita kutumizidwa kuchoka kumwambako, wachita kundituma ndiye Mulungu kuti ndikapulumutse dziko la Malawi. Ndipo sizitheka mpaka na 2025 tione kuti boma ili lachoka. Amene azabwere ndomweyo, kayabwera UDF, kayabwera AFOD, kayabwera DPP, kayabwera ndani. Chimene tikufuna ife awa palibenso kukhala zaka 31 zimene amanoti ife timakhala zaka 31. Simukhala zaka 31 ulendo uno, mukukhala zaka zake zomwezi. Ndiponso nthawi inatha paja mwatiberaso chaka chimodzi, mwatibera chaka chimodzi, musayiwali mwaba chaka chimodzi. Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Nkhani ina yokhumudwisa Malawi ndionena kuti kodi abale athu a UDF munyumba mwanumo wabweresamo na nkafumbwe ndi ndani wathiramo chiteze, chifukwa tikulandira uthenga kunena kuti a General Secretary a chipani chimenechi apita kukatenga ma injunction onena kuti akeni danga asakapikisane nawo ku convention, akidu banda asakapikisane nawo ku convention, komanso
alemani asakapikisane nawo ku convention. UDF mwalozedwa kapena ndichani? Ife zonena kuti muzimutukwanisa Bakiri Muluzi, anthu azimunena Bakiri Muluzi, ife zimene zisikuti siti kuzifuna. Amene watopa ndi chipanichi kuli bwino kungokweza manja kutuluka kukalowa MCP. Chifukwa zipani zimene anthu akupita kukalowa ndi MCP. Kuli bwino mutule pansi maudindo anuwo, anthu ena atenge. Pamene mukupita ku convention, kukuchuluka zochitika ku UDF. Chipani cha UDF chinali chipani chimodzi amene anthu timachilemekeza. Chipani chimene sichimakhala ndi mapokoso. Koma pano kwalowa Gambozi. Mukufuna muipise zina la Atupere Muluzi. Mukufuna muipise zina la Achea. Nde ife zimenezi sitilola kuti zichitike. Chikuti mazibusa ochuluka anapita kuunga. Poma pochoka mmipingo mwawo ananamiza Kristu ndiko auza zonoti tikukagwira ntchito za mpingo. Kuunga kuli ntchito yanji imene mukagwire ya mpingo inuyo mazibusa. Nde tufuna tinene kunena kuti mazibusa ochuluka anapita nawo kuunga. Mazibishop ena 70 day. Ndiye tufuna tikuze mmipingomo. Mufufuze mmipingomo. Pali ena amene ananama kunena kuti tukagwira ntchito kunja, sanapita kukagwira ntchito ya Mulungu. Anapita kuunga. Kumene ena aja nazo nyama ya ujeni, nyama ya nkhumba kucha, kuunga chifukwa chosusuka. Ndipo mazibusa amenewa aliso ena pa mamishoni. Posta jedwa pompa mazibusa ena akhalaso pa mishoni. Cholinga si cha kuunga achoiyayi. Cholinga chao cheni. Akamachoka kuungako ena ayamba kufikiridwa kale mazibusa. Club Junta, building better Africa. MCP akonza ndondomeko zofuna kwagula Chinyamata achigawo chakumwera, kwagula Chinyamata aku Eastern Region komanso chigawo chakumpoto. Ndondomeko zawo zili motere. Posta chero pompa malamuona akhala kugawa chimanga chakatiti. Cholinga ati akope anthu akumwera komanso anthu aku Eastern Region kuphatikizirapo anthu amene akukhala kumpoto achinyamata. Pamwamba bake azapasa ma 1.5 million akuti azipangira ma business. Kukasiya tukuli mavuto. Anthu alandira ndalama koma anthu angomwera mowa. Kukasiya anthu angomwera mowa. Ndalama izi ndizovuta kuti munthu ukazipangire business. Ndalama za magazi simungapangire business. Ndalama izi nzongofunika kungozidya chifukwa sizingapindulire wina aliyense ya. Nde achinyamata amene tikukhala chigawo chakumwera komanso achinyamata amene tili ku Eastern Region komanso achinyamata amene tili kumpoto, landirani ndalama zijeni koma gwirisani ntchito nzeru ndi mutu wanu. Musagulise ufulu wanu chifukwa cha 1.5 million imene akupase lero iwowo ndiye azizatenga mapiliyoni. Kodi ndalama zimene zibwanji osangopita kukangogulira mankhwala kuti anthu muzipatala samavutike, kukangogula chimanga kuti m'madimaki mukhale chokudya.
mapuso kwa inua bana jakwela chonde ndikapusa ine bwana musanipe inatimenyela donka ufulu watila mulela achaya sana mjito ino muna pila chilima umalila ipaijembensa kisoni. Nkhani ya press briefing imene yachitika lero, nkhani ya press briefing imene yachitika lero Amalawi tibwere nayo mawa, tibwere nayo mawa kuti titambasule bwinobwino, tauze anthu tikufuna tibwere ndi ma evidence okwanira, tikamauza anthu amvese ife zotipusisa iyayi osanena kuti ife MCP mwakuti sitinaphe mwakuti panopa tikukamba nkhani yonena kuti achilima atisiya mafedwe awo sakuziwika, tikufuna commission of inquiry koma chikuchitika ndi chani, palibe china chilichonse. Nde nkhani ya press briefing inali lero mawa Malawi tibwera nayo pali Mpopo FM, tufuna tipeze ma audio amene amayankhula audio amene amayankhula Richard Chimwendo Banda, komanso munthu amene wamangidwa uja governor wa DPP amene wamangidwa uja. Ndiye tione kuti ino a polisi munakamanga governor ameneyi nanga bwanji Richard Chimwendo Bandayi. Tufuna mawa dziko liziwe kunena kuti dziko la Malawi lilibe chilungamo, chimene likudziwa ndi kuteteza achipani cha MCP, ndikufuna kumazuza anthu azipani zina. Nde mawa tibwera ndi ma audio ndi anthu nokha muzamve kunena kuti kodi chimo ili ndi chimo ili sili kufanana. Kuti tu mavoto chonga ndiye Amalawi musadandaule za mavoto ameneyo tikhale tikulondelana. Nkhani ina Amalawi ndionena kuti akufuna akaguleso mashini ena othandizira kubera, mashini ena aja paja sigino yasokonekera. Ino Amalawi musadandaule, mashini amenewa akagulidwe, mashini amenewa akagulidwe sagwiraso ntchito, akagulidwe sagwiraso ntchito. Mashini onse amene atagulidwe ndicho linga chonena kuti azabere mavoti sagwira ntchito. Machini onena kuti akuzagwira ntchito ya chilungamo azagwira ntchito. Tikuyankhula pano akufuna kugula mashini enawa khangati zasokonekera. Ife sitikubwerera mbuyo ali Mpopo, chithandizana nanu Amalawi komanso tikufuna inu mutithandize pomaliza chigawo cha kumaziro kuno. Amalawi nonse akufuna kwabwino, tikufuna tikupempheni kunena kuti 4 regions organization komanso Malawi First komanso mtokoto wa chilungamo wa Richard Mpepo komanso defenders posa chedu apa tikhale tikupitaso kumachinga kuti tikathandiza abale athu. Choncho tiye tithandize mabungwe amenewa a 4 regions organization komanso tiye tithandize Malawi First, tiye a defenders amtokoto komanso magulu ena amene ali ndi ku Malawi First ngati a Mangochi Freedom Fighters. Tiyeni tathandiza anthuwa ndicho linga chonena kuti tufuna tipitenso tikathandize abale athu ku machinga amene anasala, komanso tikufuna titapitaso madera ena ozungulira Malawi kumene kuli mavuto osiyanasiyana kuti tikathandize. Tikusowa thandizo lanu. Tiyeni titumize thandizo lathu kwa makowa ku Malawi First komanso ku 4 regions organization kwa Anapiri.
pamene ndikufuna kutuluka pa Limpopo FM ndituluke ndi Ramsey Mahiu. Amene tikufuna kupereka thandizo lathu kwa a Treasure Afro Regions Organization. Tangu athandizani pa 092 38 79 955 099 38 79 955. Mukatero mwapeza ndipo thandizo lanu lafika. Komanso nambala ya Amakowa tikupasireni soni kumama kuno nambala ya Amakowa kuti mutumize thandizo lanu. Tiyena Malawi tathandize abale athu amene akusowa thandizo lathu. Tiyeni kochepa kamene tili nako, amene tili ndi matumba achimanga tithandizeni kuti tikathandize abale athu. Ndikateronso pa Limpopo FM Amalawi munali ndine Comrade Ntanyiwa chigawo cha kumadzulo. Ndikufuneni zabwino zonse, Ambuye akudaliseni. Usiku wopambana. Pakuti muzenjera manda ulibe kula pachimo tianganeni tomulungu usati bodoge usati fulatile mungu imani kufula watu tianganeni tomulungu usati bodoge usati fulatile mungu imani kufula watu Museni mungu watu achite manyiazi adodome omwe yakufuna antu wanu indisire amoyo ibulu museni mungu watu achite manyiazi adodome omwe yakufuna siko watu alizanuse nikale mita chimbona Goliathi nyimbo imwizo zeikali chida iende mulunjika ikakwese papulo Danieli nzenjela mikango mulungu ndinu munapulumusa ifenso manja mwa mikango ipangani changu kupulumusa shadileki nsheka pitendeko unawapulumusa munganjo awaziko walisandusa nganjo pangani changu kupulumusa
manja mwasataniki akupa kubali kuononga usaivase mwaimi molu ikuononga tukosa manja mwasataniki akupa kubali kuononga Eloi, Eloi, lama sabakitani Mungu wacho wakumwamba atisirani Chamino kufuna kwando kuchitidwe Timwera chiko chimenechi Osa toba, osa foga Endera itiza ifera Eloi, Eloi, lama sabakitani Mungu wacho wakumwamba atisirani Chamino kufuna kwando kuchitidwe Timwera chiko chimenechi Osa toba, osa foga Endera itiza ifera Club Junta, building better Africa.